I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Alhamdulillah hari ini kita bisa jumpa lagi. Dan di sini saya akan membahas tentang obat ya teman-teman. Obat ayam ngorok ataupun CRD dan snot. Dan jangan kemana-mana, kita simak videonya berikut ini. Better this time. I thought I would never. Sebenarnya di video kemarin ya teman-teman, saya sudah membahasnya tentang obat ngorok CRD dan juga snot, dan mungkin di sini teman-teman tidak menontonnya sampai habis, jadi di sini teman-teman tidak tahu ya. Untuk ayam ini ya teman-teman, nih yang kemarin saya obati, ini ayamnya. Sudah saya barengin ya teman-teman, nih ayamnya yang kemarin saya pisahkan, yang terkena ya teman-teman. Ntar kita akan lepas dulu ya teman-teman, biar di sini bisa lebih jelas. Tuh, nih ayamnya ya teman-teman, nih yang ini ya, ayamnya tuh, nih tuh yang ada polet putihnya tuh, nih. Alhamdulillah sekarang sudah sembuh ya teman-teman. Berkat pengobatan dan juga penanganan yang tepat, alhamdulillahnya ayam-ayam ini sudah bisa kembali sehat ya teman-teman. Nih ayamnya tuh, sudah sehat ya teman-teman. Dan di sini juga saya sudah dibarengin lagi sama teman-temannya. Nah, ini bekas ngorok ya teman-teman. Tuh ayamnya tuh. Dan di sini juga saya sedang menangani salah satu penyakit lagi ya teman-teman. Kebetulan ayam saya di sini lagi sakit. Tuh ayamnya. Itu nggak bisa apa-apa ya teman-teman. Tapi alhamdulillah udah beberapa hari ini sudah membaik ya teman-teman. Nih teman-teman, tuh ayamnya nih, tuh sudah lincah ya teman-teman. Ini 5 harian saya tangani ya teman-teman. Alhamdulillah 3 hari sudah sembuh, dan saya nunggu 2 hari lagi agar benar-benar sembuh, dipastikan sembuh, baru saya dibarengin lagi pada teman-temannya teman-teman. Alhamdulillahnya ayam-ayam ini masih akur ya teman-teman. Biasanya kalau sudah lama itu bisa tidak akur ya teman-teman, tapi alhamdulillah ayam-ayam ini bisa akur lagi. Nih ayamnya tuh sudah nampak sehat ya, memang sudah sehat ya teman-teman. Udah nggak ada gejala-gejala ngorok ataupun apa. Nah untuk obatnya ini ya teman-teman, nih jadi di sini saya menyediakan 3 obat ya teman-teman. Yang pertama obat ini, nih teman-teman bisa baca sendiri. Yang kedua obat ini tuh, yang ketiga obat ini ya teman-teman. Sebenarnya saya sudah menjelaskan di video sebelumnya. Mungkin di sini teman-teman tidak menontonnya sampai habis, jadi teman-teman tidak tahu ya teman-teman. Padahal di sana sudah saya jelaskan, dan mungkin di sini saya akan membuat video lebih pendek ya teman, agar di sini teman-teman tidak bingung. Nah untuk pertama
kita menggunakan nih ya teman-teman, dosipet ini untuk CRD ataupun ngorok tentang pernapasan ya teman-teman. Ini obat ini bisa teman-teman berikan pada air minumnya ya, dicampurkan. Nah, untuk aturannya teman-teman bisa di balik kemasannya ya, tinggal lihat dosis-dosisnya sudah ada tertera di balik kemasannya. Nah, untuk yang kedua ini ya teman-teman, tetrakrot ini untuk ngorok juga bisa, CRD ya teman-teman, senot juga bisa, dan juga masalah berak hijau, berak putih ya teman-teman. Ini bisa ya teman-teman bisa diberikan pada ayam-ayam yang sedang dialami oleh ayam teman-teman ya. Nah, untuk yang ketiga ini Neomeditril ya teman-teman. Ini Neomeditril, ini untuk CRD kompleks. Nah, jika ngoroknya parah teman-teman coba berikan obat ini ya. Ini cukup bagus ya teman-teman, cukup manjur juga obat ini. Nah, untuk dosisnya teman-teman juga bisa disesuaikan dengan ayam teman-teman yang sedang teman-teman obati. Ini di balik kemasannya ada ya teman-teman, cuma ini copot itunya, tulisan-tulisannya jadi ya begini, jadi polos. Ini sebenarnya ada nih ayamnya nih yang kemarin yang saya obati nih, sudah sehat tuh teman-temannya. Nah, jika ngorok terus dicampur dengan senot ya teman-teman, nih teman-teman obatnya ini bisa juga ini ya teman-teman, bisa ini, bisa ini. Nah, ini untuk pernapasannya saja ya teman-teman, untuk pernapasannya saja atau sekedar ngorok. Nah, ini teman-teman bisa obati dengan ini. Nah, jika dicampur dengan senot, penyakit yang lainnya teman-teman bisa berikan dengan obat ini ataupun ini ya teman-teman, Neomeditril. Nah, biasanya di toko pakan itu ada ya teman-teman obat-obat ini, teman-teman tinggal beli saja di toko pakan. Oke, jadi di sini paham ya teman-teman. Mungkin saya akhiri dulu video dari kami ini, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua, dan saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.